Kardo Nilimonjerong pipi piniberta arjuponita. Borjana khabar phangadong LP school assistant teacher Ronbir Timo Lothan thipin pen bainong ki joy chuen chocho. Lothan bang jong si me thanga kam chiklim klimati duty chidam de pute lo kachali osumaratum ko an kisung dopo mate kepaprang don thekpo athe lo kachali henlo ilitum arisim lo osumaratum henlo kebangji khaya moerbung lasi lo ke thana bang henlo isi guru pule pudeta hingnoni lasi Ronbir Timung alangli hanjanglang sosor pipotsi me thanga sai chiklem kledat labang solam arjulong se hok pedalam kachini chi aphan pherang ke pen humri damlo borjane mesi constituency ke parlo HDP pen ke helo kilometer troxian bagdo mumchong terono rongalong kedo phangadong LP school along assistant teacher lo than bangphu Ronbir Timung achiklo tami duty dam de dat ajok phangadong LP school headmistress bina terangpi lo ke than ke sungnang pasi pherang ke thengno kaningji Lapen Ronbir Timo ko ansi school kebang register tami pherang ke thingno nangpaklang dondo alang likibang chiklo joni jon thompen iphong ahot pen ke wangwi pin an lapen school managing committee mate thi hek pen SMC atum tami puolo bonta arjuji busi nang thando lapen lapuson duty ke wangwi alo than bang pote prabjin pen ingsai ponangji kalite headmistress inudvet ke sungpik anpo pusi ningjepo lase prabjin pen bokajan block education in charge mate chairman sardili beaphat nanghomri te mesenji athe school hemtame keme meajok nanglang vek thaputa tuning report athila puson kachomatha ke kupia ke sungsi kidolo achiklo ke wangwe ke pusi karju pedopo Lason pute mum chongarong a osomaratum kanahok avidajima ilitum karbiatum anso sisi paphinang langma puta rongasaratum pen arjupan pedo bokajan pen sarkuru be Karbi Anglong news Nili tanang tum karju alam la so lam lo la so sarke ki wang bangke ing haiting wang bepin putapun wang ver putapun la si apor pene gono so bahut ma teacher de mane sona holote sursti puja aholo sonte nang tundu la pena sona chikluta wang bepin son dodoma achikluta ke wang pin achikluta do to ana aning kanong pensi alang li ki wang igelo la so skola long so sar ke wang ke tu tharjen June pun rotary kalom ansi kewang bo 2022 tangte la nangli logo thana nangli kinut nangli kinut het ti charlo la se nangli dak logo thana hon nangli hot peng sai ang ning do ti la so puthak mama si dak bang bang lonte athe stand sar si bang be pulute nangli ke than ko son lo ane ki su son ke di nili tumta rong pen SNC tumpen inut ke chani awar sai nang pi masinli inut chani de aso chani si la sinili pine sai chi dam ta la si ke pohon hon la so long la dak ki tham akasik sak asom avi manang tum hala assistant teacher kavidet kan jok somar phan ki than pa chitang ide la pusona ke sung ki punang kok do manang tum kasik sa ke dolo mane nili yong si office pe ne long training pe ne dam na hi pute da ke usumar lang bang avedet po an ke usumar rom phan ke aroi kang thim se ta me thana bang avedet po nili ko an ma training po ko mo nili ke chi bang thuji huta usumar ta nang kidun se lera tum da do po hopen ke nang kidun na tum da do po la son la si siksak pik nili ke than usumar ke bang anu ni la bang so school alam so school sumar ke akit thi pe na ki b class 5 Class 1 pen, class 5, LKG, UKG, do la si bang kokera ke thomas somar. APHL silam da sarpo angkong inti kathar kachisong asaya long nilidum Karbi Anglong news apherang ke dorsik tok bipin chetong dun si lam theisi karjudun laki keche ke be amen voter list pen amen ing thanangji pu kache songpi lakhain ko ratrok darbagori misi constituency an pale tanglo lasi APHL sia song pen pherang ke thengnu kaningji ke Karbi Anglong along Karbi Anglong autonomous council kacharia bank phu atum non puanda keche ke be aso amen voter list pen amen ing than hai he lasi pini nelitum APHL sia song pen ke
kache song asai deng ponang kok lola pen nelitum apran dam et tami kache song ke ington te pusi pherang kya thengno ning jepon tang te pherang kya thengno kaning jepon alam thele pini Karbi Anglong ara tatum je APHLC farmanela kisuman tuman ningki pi la puson do koklo je kudam tanga ko kestamenon bang chingrum pet lo la bang so ara puthak la bang so puthak na le Karbi Anglong ara phan pini pen ning pa thelam the tham tha aprang hala Central Committee pen kapin ke claim program ka lidet pen amatsi APHLC phugring nang nak le he discipline avedet lo lamasi rat atum aning oi olo manghu olo pusi arjulong lo lasi nilitum chu arkoi thom kep arni hem singkir kling pen meeting ako do thulo CC committee president secretary LA committee president secretary la pen central committee atum an jing room pet si meeting do thulo meeting do thu pen kaperai ke la pu hello ye itum APHLC a constitution la pen a rules a jirding pig lo ke tokta seta pe pass thekterek la si arni si pe pass det la pen ke la long walk ke dam abang discipline avedet lo pot amasi ajaha tum pulo ni tum ge claim bom jilang pulo setan ge claim bom jilang pulo te ako APHLC ge ki phuk thule po la masi nili tum central kadove tum nili methang pen amasi pulo la pualilo ante ni tum amare central pen le la long walk ta pe do tu ko kana pusi hala daksi chingwai si pini atarik en lo pini thang throk atarik pen claim tu anak pusi la ke claim nang ilang adim an claim tu anak pusi ni tum alam perai det si pini ke claim tu lo rat atum kamang hunang ya sonave nilitum central committee APHLC ke non ke nitum inut amunit a party gali lake rat a party lake inglong a rat atum an a party lake lamat si nilitum ining ke hang pensi ihi wongpon phak ihi wongpon phak hi po bangke nitum kroi krelo la pen claim da claim la si non ke nitum chelang pet pensi central committee amasi japon thu det lo la si pini ke claim ilo la alam ke la si election da nang ke lelo election hai he tik ke hala ke chetum amen voter list pen amen ing thanang jipu la pen longlia pata ing thanang jipu la he hui anta aron silam lete un e anke aron silam nang jipu angding pihini angding so troxy pen silam nang ji sikidul along ke to ateng pen pulo council tum claim kledet lo council tum se ke claim nang ji election ke hai tum se ke claim nang ji la tum claim kledet lo la sini tum high court ta case claim lo PIL number 9 2017 a number la pen labang so high court order do kok anta itum a council nga kache hok nang ji ke claim ya phan inglong rat la pen inglong a det ke jo ke kapejok ya phan ke alang litum kache hok nang po ni litum che hok po basi tin lo amat bang che hok tu thedet aning si ti tu rong Cikluyon trok ang bong kape claim nang yakam kape tang nang yakam non ningkan trok ta dam et lo claim kledet lo ante nitum election hura election haira labang so Allah selam letik ke ilitum ke ciatum amenta than un elu than ji pomale pumale ke than un kali aron nang yilang hal aron abang selam nang yilang la helo la sinon nilitum rat atum han la si ako ke than thu voilo than piklo seta ako ke than thu voilo la pen ke non election hotan ni tum la campaign election campaign ta ke cheng lo pule pudet seta chok lo ni tum mangke la pen election campaign hotan la lok si ni tum ke ako rat atum phan than thu nang kok po pir thege det kacharia kam pulo tangte rong kacharia kam pusita ahem methang kachiri pusita aron ben pete itum claim un e tok det aron tadu ke tok te aron tadu tok te det amat la ke aron kali pule ke puun kali tok te pinda aron du
la pot la aron pen pite itum claim un e la si non ke sik sidul angding pihini angding so troxy pen aron abang selam det tikke ke chetum amenta voter list pen ta than un e det ji la ke than ji poloten te election hai det na la election ke hai atum si labang so aron selam ji la non ke hai atum mange selam le det lu la hello ni tungi pugang tung rat atum eson alam ni puing tung aja atum putiti election che thana ling sita election ke hai na la ahok lo election hai na hela heta ke hai tu ke ningkan proxy kebra ke thom ta election ke hai bom lo le komani ke hai bom lo seta ke hai ji atum ko ke hai atum ko son lo hala tum a ot adur la bang si jasemet ke khela a ot adur mesen atum si hai lo te lan si ituma det la pen a rat ituma long le anta cherai unji la hello kardom Baik pen kachingkoi ajok adimak long amat inut abang phu apran kedam nang. Nijang Karbi Anglong lakhai si duar amla constituency ke parlo wothat lang so council gate adu turning along amat baik pen kachingkoi adim along amat apran kedam nang. Kopai ke lang no pen ajok men apran dam lang juilu. Apran kedam jui abang lake karli tang mirson rong phar apo men kangbura rong phar apia men kasang rong pipi arong long e long bui sulu rong phar arong. Rat atum pen lam theke pa klang pon atengki adu ke along amena amat si kachingkoi pen apran dam nanglu lapen arisang ho biren ingti abang ko pai ke me pen ajok arenga hu ansi sopon chotlang wothat lang sopen hemari bongrum Karbi Anglong news. Karbi richo longsing rong hangari dingpen rong keradonri kangpupon hamren constituency alo am silam sarpuingti habia rong along thang ni phai phor ni kiching sirong ker karkri pon along Karbi anim rokom along man ke the parpik Karbi richo longsing rong hangari dingpen rong ker karkli pon adim donri kangpupon bangso kangpupon atheke am silam sarpuingti habia rong along abangki kiching si pining surihini rain ko planning kanpensi ke claim pon chenglang lasi don risitami ke pangpu pon jiaphan nilitum Karbi richo longsing rong hang alang li phansi chu hang pon lopusi alang litum pen birta nangpali laso alo sarbang ke thom arong arat chelangsi kicheng si rong ker karkli peman pono son si sarbang ke thomatuma men laki ba jong inti komol sing rong phar lapen ronjit inti atum alang litum hendo sonsi halapu Christian adhorom pen honghari ahem nankidun soarlo atuma phansitami alang litum honghari ahem nankele pen thang nadalama bipin thir thipen kido thekapot sitami Karbi richo longsing rong hanga hin pen ningkang samanongi pipajir pon puta alang litum pen birta nangpalithu hamren pen birson rong hang Karbi Anglong news. Ingdeng trok ebra trok Lokhimon kar chokatalon kardik lekhe Lokhimon adwana long me senpen ke pemanpo lason se lakhain kora trok duar bakri constituency ke paro kardik lekhe Lokhimon adwana long ta asing kanwang so thaksi lempu ke than rona ta ateng ben kedam tang ni phai thomani ben pangchen konsi sayang de me senpen pachun sayang denga teng pen ni phai ke thomani sar jepal ju lapen ni phai phia ni anotin Lokhimon aphan ki kroyara doan honjeng kangthir sumle kangthir chilar pon lapen puthor thang ni phai phor ni ada por phai ke thom kangthir me thek pitet pen Lokhimon aron api lama silam ponsi puthor karlitang atuma phan chikimo pon lapen sayang denga tengpen kibi kithi aklimang phar risoi jangdoan Lokhimon aphan karchu pedopon lapen ni phai trok lapen trok si ana phan sitami sayang deng me senpen kipichun long pameji aphan ta hir jumi nahang pidun thapasi chuning report chukhi lapen philip tiso Karbi News.